Rimchaksoa, ripengrang, na·simang sakantiko ia gitalgipa video-ona, dikena da·alde na·simangna iPhone-ni mobile-rangko ia chong·motan iano dongenggiparangko na·simangna mesokna gita am·enga. Dikena ia glass-rangode iPhone mobile-de dongjajok, indiba dingtang dingtang Android mobile-rangko man·gen, dikena malik da·o dongja. Dikena na·a tariaibo inemna agane donangaha, inemna tarienga video-ko ne. Dikena saobarang mobile ra·ode nosto ong·gen ine chanchiengnaba donga. By chance na·simangni mobile nosto ong·genchim ong·ode, na·simang salsa ba salgnini gisepo na·simang ia dokanona re·baemingna dingtangko change ka·emna ra·angna gita man·gen ne. Tangkakode return man·jawa, indibangba na·simang ua gipin mobile-ko change ka·e ra·angna gita man·gen. Dekemingnade na·simang finance-o man·a man·jawa inemna second hand mobile-ko sing·giparang bang·a, finance-ode man·jawa second hand mobile-kode, aro ia mikka charger-rangko man·jawa ne, adapter-rangko man·jawa, na·simang an·tangtangsa bree ra·angna gita nanggen. Dikena ino iPhone-rang donga, na·simang bang·batan iPhone 7-na Plus-na, iPhone 7, 8-na ingiparangko na·simang ango sing·giparang dakle bang·jok. Unigimin da·alde dingtangmancha na·simangna iPhone-niko video ra·baenga ne. iPhone-ni video ra·ba iano donggipade iPhone-rang baitaba bolrang gerang dongamo. Na·simang iniko niemna ra·angna gita man·gen. Aro by chance na·simang iako order ka·na sikgiparang donggenchim ong·ode na·simang order-ba ka·na gita man·gen. Indiba uan charge-rangde aita shipping charge-rang dongnaba donga, aro packing charge-rangko ra·naba dongamo. Na·simang angna call ka·ebo. Dikemna anga na·simangna delivery-kode na·simangna, na·simangni biaprangona sokatna gita jotton ka·e nigenmo. Sokangaigen, na·simang jajrengna gita nangjawa. Ia na·simang nikenga iara, ia bilongen nama iPhone, maina agana iPhone 12 mini. iPhone 12 mini nibo mint condition-o tip top. Anga iko da·o jakkalenga. Angko jakkale nibo inemna bia on·jok, dikena jakkale nienga anga ikomo namama namja inemna. Dekemna iani camera-koba mesokatna, camera nibo. Ia camera bilongen clear ong·a, sepang mesokatbo. Dikena ia video-koba nibo dakle clear ong·a. iPhone 12 mini. Iani battery percentage-de 96% dongenga. Na·simang ra·na sikgenchimode iko 26,000 aganenga. 26,000-o na·simang ia iPhone 12 mini-ko ra·angna gita man·gen. Dakle clear ong·enga, mamungba scratch mamung dongja, tip top mint condition-o. Iakode mesokatjok iPhone 12 mini-kode, dikena mitam gaming phone-rangko sing·giparang donga. Ia OnePlus donga, na·simang ra·genchimode OnePlus donga mint condition. Na·simang salsa ba salgnio nosto ong·genchimode ra·bapilaibo, na·simang jajrengna gita nangjawamo. Mandeni jakniko ra·genchimode na·simang mairaka. Ra·ahaode na·simang change ka·na mamung dakeba man·jajok ne. Ra·ahaode na·simangna tangkakoba on·jawa. Unbaksanaba change ka·aniba dongjawajokmo, on·jawajok na·simang mandeni jakniko second hand ra·genchimode. Indiba dokanona na·simang dokaniko ra·genchimode change ka·e ra·angna gitaba man·gen ne. Na·simangna dakgipa option donga. Indiba na·simang mandeni jakniko second hand ra·genchimode mamung saloba man·jawa change-o ne. Iade OnePlus Nord CE 5G dakgipa ne, 12 GB, 256 GB ne ide. Dikena iani price-ara ong·a 6,000 ia OnePlus Nord CE 5G dakgipamo. Dikena iPhone 12 mini-nira 64 GB ne. Dikemna da·ode iPhone-ko mesokatainajok. Ia iPhone, iara mai ingipa iPhone 7. iPhone 7 saoba ra·na sikgenchimode ia 32 GB ne memory-de. Iani damara ong·aha 8,500, 8,500. Iani True Tone-rangko mesokatnaisi mesokatbo video ka·gipa. Ia True Tone gimikan nibo kam ka·enga aro iani battery percentage-de 100% donga iani gisimnide ne. Ia 7-de 100% battery dongenga. Battery health-ko aganatenga. Dikemna iani damara ong·a 8,500 iPhone 7 ne. Ia gisim colour 100% dongenga ide battery. Iani damkoba aganatjok. Uni ja·mano na·simangna mesokatenga ia iPhone 11. Ia iPhone 11. Na·simang iani camera-ko nikna gita man·a. Mesokatboichi sebangchi ra·baemingna. Camera-rangko clear ong·ama ong·jama. Ina video-rangkoba na·simang nikna gita man·enga. Bilongen clear ong·a, gimikan tip top ong·enga, iabani. Iani battery percentage-rang ong·aha, anga mesokatna dong. Iani battery percentage ong·a 91 percentage. Na·simang nikjanaba donga, aita niknaba dongamo. 91 percentage dongenga ne, iani battery health-de. Dikemna iani damde 26,000 mo. Iani damde 26,000, iara ong·aha 4 GB, 128 GB ne. Aibade memory-de. iPhone 11, iPhone 11 yellow color mint condition-o dongenga, saoba ra·na sikgenchimode. Uni ja·mano dingtang mobile-ko da mesokatnajok, OnePlus, sangsate mesokatna maina OnePlus demand ong·a aro iPhone mo. Iaba camera ia kosikchi ong·katabo mo. Ia kosikchi ong·katgipa camera ide. Na·simang iaba camera dakle clear ong·a nibo ia OnePlus. Video gimikan clear ong·a. Na·simang camera-rangkoba mesokatna gita man·a. Iani battery health-de baita dongakode ma·sijajok, baita ong·gen. Iani battery health-ara iade about section-o ia ong·osa. ma·sigenmo. Na·simang sing·ataibo uno battery health-rangkode ra·chongmotgipasa sing·atbomo, nangarek nangjarek sing·e mingna time-rangko waste ka·nabe na·simang call ka·engchimode. Iara OnePlus 7 Mirror dakgipamo. OnePlus 7 Pro Mirror dakgipa 6 GB, degena 128 GB mo. Iani damara ong·jok, iani dam baita ong·gensai? 19,000-na ia OnePlus-ni damde ne, 19,000-na. Iakoba mesokatjok. Uni ja·mano aro iPhone mo. iPhone mesokatenga. Mitamrangde iarangde battery dongjaha indiba charge ka·e donjakon. Da·o anga ibaimina niara charge dongja mitamrangde. Iade uan ong·aha iPhone 6s. Iade 16 GB memory ne. Degene iani damara ong·aha 7100. Iaba gimikkan condition gimikkan tip-top ong·enga, indiba battery dongjamo. Ia gipok colour saba, ia gold colour-ko ra·na sikgenchimode. Iaba iPhone. Uni ja·mano gaming. Saba gaming-niko ra·na sikgenchimode, ia mint condition-niba dongenga. Order ka·na sikode, order ka·na man·gen anga. Iade angni shooting ka·enggipade uan Damra Bazar ong·a ne, Damra, ia Dudhnoi Goalpara Assam-o. Iani camera-rangba gimikan clear ong·enga. Video-rangba tip-topan ong·enga, nikenga na·simang. Iade gaming ne, gaming jerang game kal·na gita namnika, iara ong·aha Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus ingipa 5G. 5G ne ide, 5G. Degena mitamrangba haitan na·simang niaibo 5G ma, 4G ma, nie nibomo, angni aganatoba mistake ong·naba donga. Uni gimin iani damara ong·aha 2200. Ne, ia OnePlus. Iade OnePlus-na Redmi Note 11 Pro dakgipamo 6 GB, 128 GB. Iakoba mesokatjok gaming-niko. Uni ja·manoba iaba nie ge·sa donga. Iaba battery dongjamo, charge ka·ja, da·o gitik gitaksa video tariemingna, bisongba charge ka·e donsojajok. Iani damara ong·aha 7000, ianiara iPhone 6s Gold, degimna iara 16 GB ne. Iara 7000, iaba gipok aro iachira gipok, iachira uan gold colour mo. Sonani colour ine agana gita man·gen. Degimingna gaming kal·giparangna changsatai mesokatengamo. Iaba uan na·simang nikna gita man·a, iara ong·a Xiaomi Redmi Note 9 Pro Max dakgipa ne. Iara ong·a 9200, na·simang nie nibo baita GB, RAM, ROM, iano sea dongja, indimangba na·simang sing·atode agana gita man·gen. Acha, inira baita GB RAM? 6 GB mo. 6 GB-rang ong·genkon inga. Ino sea dongja, indi 6 GB RAM-na. Degena iara Redmi Note 9 Pro, na·simang jerang game kal·na gita sikengachim, na·simang ia mobile-ko ra·angna gita man·gen. Iaba uan camera gimikan namenga, na·simangna aganatjok damkode. Indakemingna ia ge·satai iPhone mix up dake na·simangna mesokatengamo, iPhone dongkuenga. Degemingnade iabani iPhone iani mesokatbo iachi, jebangchibabo. Battery health iaba 100% dongenga nibo na·simang. 100% battery health iPhone, mai iara True Tone gimikan working ong·enga. Degimina iani price-ra ong·a 8200. Mai ong·a iPhone 7 mo, 32 GB ne. iPhone 7 saoba ra·na sikgiparang ong·engchimode nibo mint condition ching·chatpilenga ki·sang mikkang. Degimina by chance na·simang salsaba salgni ja·man nosto ong·engchimode bik ra·babo ia dokanona. Mandeni jakniko ra·genchimode na·simang mamung dakeba tangkakode man·joa man·joa, mobile-koba return ka·na gita man·joamo. Uni gimin ia dokanode na·simangna return ka·na gitaba cholrangko on·kuengamo, na·simang namjane nikode. Iara ong·aha iPhone 7 Plus mo, iPhone 7 Plus, degimina iara 128 GB ne, iPhone 7 Plus saide. Iani damara ong·aha 10500. Iade camera ge·gni donga, na·simang nikna gita man·enga. Iaba uan mint condition ne, gitchak colour saba ra·na sikgenchimode, na·simang ia dokanonaba re·babo aro ango call ka·eba singna gita man·aigen. Uni ja·manode an·ching niangkugen OnePlus inggiparangna. Iani OnePlus-ko mesokatenga, iara ong·aha OnePlus Nord CE 5G mo, iabani 12 GB, 256 maira, 258 ma, 256 GB-kon mo. Iaba OnePlus 7, mai, OnePlus Nord CE 5G mo, 16,000. Saoba ra·na sikgenchimode, cameraman namerake mesokatbomo. Maina selao mesokode clear ong·ja, uni gimin na an·tang mesokatbo namerake. Degimina iakoba mesokatjok. Uni ja·manode, ia kom damo mo gaming-ni ra·na sikgenchimode iara Poco ong·aha. Poco C31 dakgipamo 32 GB, 3 GB, 32 GB ne. Na·simang search ka·e nibo iani baita battery-rangkora, aidoako aganatode ru·utanggen somai. Iara ong·a 6400. Ia 6400-ni ne, iara ong·aha Poco mobile ne, na·simang ra·na sikgenchimode ra·na gita man·gen. Uni ja·mano OnePlus-ko mesokatenga. Iara OnePlus ong·jok, mainigipa OnePlus iaba Nord CE 5G mo, baitaba ge dongakon. Iaba 12 GB, iaba 16,000. Dingtang dingtang donga mo, badia badia condition-ni kri damraken. Uan apsan apsan mobile ong·genchimoba, condition-ni kri, mitamara RAM-rangni kri, dam dingtang dingtang ong·gen ne. Uni gimin mijode nike mobile-o video-de nike agana da·ode dingtang na·simang chanchinaba donga nike ong·ja. Badia badia RAM aro badia badia meba GB-rangni ba memory-rangni kri damde ong·aigen ultang pultang. Ba mitamara condition-ni kri ne. Na·simang re·baoba badibarangko ra·mangenchim ong·ode. Mainoba mobile-de soktapbaro, mobile soktapbaro rogenchimode, mitam mobile na·simang ra·ba gitalko condition namako ra·pakmanode, damde batgen. Dakemna iara mainigipa mobile, Redmi Note 11, saba ra·na sikgenchimode, 8400 ne, 4 GB RAM. Na·simang dokanoni iba iade damra angni da·o shoot ka·enggipade, damra na·simang ua mijo aro angni mesokatgipa damra, dakemna ia Simsang Finance-ni banner donga ne, na·simangna malikni number-ko phone on·atgen, number-ko na·simang call ka·bo. Dakemna iani dokanni bimingara Ma Lucky Store inakgipa damra bajar mo. Dakemna iara ong·aha mai mobile, iara ong·aha Oppo. Oppo mobile dakemna 120 GB donga ide. Mo memory-de, dakemna iara Oppo mainigipachim. Oppo ma Vivo. Ia Oppo mobile-sa mo mai dakgipanchim sia dongjahaino. Niate nina. Somairang re·anggenchimoba mo ru·utade ru·utangklengjok. Anga setting-ona re·angemna. About section, about device. Iara ong·aha Oppo Reno 5 Pro 5G ne, 5G mobile. Oppo Reno Pro 5G mobile, 4350 mAh battery donga. Iara ong·aha 120 GB ne memory-de. Dakemna RAM-ara ong·aha 8 GB. Na·simang ia dokanona re·babo ina agreba bang·a iano dokano gatchipila Android mobile-rang. Jajrengna gita nangjoa, indiba anga bang·gijarangkosa mesokatenga mo, iaba battery dongjajok. Iani ong·a Poco M4 Pro, 6 GB, 64 GB. Iani mobile ong·aha damara 8600. Dakemna bon·kamgipa iakon mesokatainok mo. Mesokongode bilongen somairangde ro·angainok, uni gimin tarak tarak mesokatenga da·alde. Ia jerangan order ka·na sikgenchim, ianiko na·simang order ka·na sikode man·gen. Iara ong·aha mainigipa Realme 8S 5G, iaba 5G mobile. Na·simang iade 6 GB. Iani baitan ong·gen, ianira memory-ra anga niasongna. About device. Dakemna iara 5000 mAh battery donga. Dakemna 128 GB. Dakemna RAM-ara ong·a 6 GB. Iade one maiba 5G na. Saba ra·na sikgenchimode ra·na gita man·gen. Iani damara ong·aha 13000. Realme 8S 5G. Dakemna ia biap angni shooting ka·enggipara Damra Bajar ong·a. Iani dokanni bimingko Ma Lucky Store minga. Dakemna malikni phone number-koba on·atgen, angni phone number-koba on·atgen. Jerangna deliver ka·na nangachim da·o mesokgiparangniko na·simang basemingna angna contact ka·bo. Skanggipa na·simang Google Pay ka·chengna nanggen. Angna tangkako watatchengna nanggen, uni ja·mansa anga packing ka·gen, mo box-rangko angaba bregen, aro plastic-rangko bregen, bresa angade na·simangna deliver watatgen somotan. Ia Baghmara, Williamnagar, Tura ianande gari available. Uni gimin Meghalaya-chi ra·genchimode, ua side-chi re·gipa garirangode anga rengreng watatna gita man·aigen mo. Ua jerangan Williamnagar, Baghmara aro Tura jolchi re·gipa gari kakketchide, anga free-o watatna mairaka. Anga nengreng watatna gita man·aigen mo, gario jajrengna gita nangjoa. Dakemna video-de rangsan, nisoenggimin na·simang sakantiko mitela, jerangan angni video-ko niachim. Na·simang like ka·na ja·mangnabe, subscribe ka·na gita ja·mangnabe, aro notification-ko sikjawatbo. Dakemna video-de iarangsan. Donain dontonganiko da·ode dakaina jokmo. Dakemna saba iPhone ra·na sikgenchimode order ka·bo. Ina agreba Android mobile ra·na sikgenchimode dokanona ibobo. Aro maikobarang ma·sijanirang donggenchimode singna gita man·gen, indiba nangarek nangjarek call ka·e ronabe, mikkang do ibagen, mikkang anto ibagen ode call ka·changnabe. Nal ra·na ibagen ode ka·atbo. Aro unbaksanaba da·o ra·na ibagen ode call ka·atbo. Aro ra·chongmotna nisenggiparangsa call ka·atbo. Dakemna video-rangkode dontongaino.